Паян ӗнтӗ утӑ уйӑхӗн улттӑмӗш кунӗ. Пирӗн чун-чӗре малалла пырать. Паян пирӗн кану кунӗ. Вырӑнти ӗнтӗ юлташсем Янгурчи, Зелимхан тата Кумуксен обществӑлла центрӗ, Ногайсен культура центрӗ. Вырӑнти ҫак пансионат хуҫипе килӗшсе калаҫса татӑлса вӗсем пирки вырнаҫтарчӗҫ. Халӗ эпир кӑнтӑрлахи апат пӗҫеретпӗр шӳрпе. Каҫпа ҫакӑнтах эпир лартатпӑр палаткӑсем. Ҫакӑнтах инҫе мар тинӗс, паян кунтан иртне шыва кӗрсе савӑнчӗҫ. Ӗне пирӗн каҫпа кӑшкӑрнӑ планпа ҫакаҫ малати тинӗс хӗрринче, анчах та тинӗс патне илсе ҫитерчӗҫ, а пирӗн автобуссем питӗ пысӑк, тата вӗсем питӗ аял. Ҫавӑнпа та эпир тӳрех тинӗс айне анаймарӑмӑр. Кӑшкӑна шыраса ҫӳресе ҫак пансионата каҫпа кӑна ҫитрӗмӗр. Ҫавӑнта пирӗн хӗрарӑмсем ҫывӑрчӗҫ пансионатра. Вӗсемшӗн ӗнтӗ Зелимхан укҫа тӳлерӗ. Арҫынсем эпир ҫакаҫӑмӑр автобуссенчех. Ну, пурте лайӑх, йӗркеллӗ автобусра эпир тата ҫуралнӑ кун та тунӑ. Ыранхи кун пирки ҫакӑн пекрех хальлӗхе калаҫнӑ. Ыран ирхине апат ҫинӗ хыҫҫӑн Махачкалана каятпӑр, Махачкалара музее кӗрсе тухатпӑр. Кайран Дербент, Дербентран ӗнтӗ аслӑ ҫав стенана курмалла пирӗн. Вара Дербентран эпир каятпӑр Кумыксен районный центрне, унта кумыксем пурӑнаҫҫӗ. Ятки манса карӑм ҫав ялта вара эпир баратпӑр концерт. Каҫпа вара ҫав ял шкулӗнче ҫӗр каҫатпӑр. Спортзал. Енчен те мӗнле те пулин улшӑнусем пулсан, эпир пӗлтерӗпӗр сире. Живую, да, вот сухие, вот если что. Если доски. На обед, на обед! Иди сюда. Каспи тинӗс хӗрринче килене пӗр паян кунӗпе. Эс снимать да? Ӳкерет. Вот. Ҫакӑнта ятарласа, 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 пӗтӗм пӑрахса килме май тупрӑмӑр. Тавтапуҫ йӗркелекенсене, автобуспа илсе килекенсене. Сывлӑх, ырлӑх-сывлӑх пулин пулччӑр. Малалла ҫын пек ҫӳремешкӗн майсем тупӑнса пыччӑр. Эп ҫакӑнта пӗр пӗрчӗк, пӗр пӗрчӗк те кулянмастӑп, савӑнатӑп кӑна. Алексей, какие у тебя впечатления? Что можешь сказать о нашей поездке? Приятная компания, хороший коллектив, хорошие места, приветливые люди, встречающие на местах встреч. Все очень замечательно, позитивно. Пурне те ырӑ кун. Эпир Александровсен ҫемйи Ҫӗрпӳ районӗнчен. Кунта эпир пӗрремӗш хут. Ҫул ҫӳреве вара пӗрремӗш хут килетпӗр хамӑр ҫемьепе. Кунта килме эпир тахҫанах шухӑшланӑ, ӗмӗтленнӗ. Семьяпа килесшӗнччӗ, анчах пулмарӗ. Кунта пире питӗ лайӑх, питӗ аван кӗтсе илчӗ. Питӗ ӑшӑ тесе калас хӗвелӗ мӗнле пире савӑнтарать. Эпир кунта хӗртӗнетпӗр, хамӑр сывлӑха ҫирӗплетме шутлатпӑр. Та тепӗр чун-ҫӳревсене тепӗр ҫул кайма хатӗр-и? Кайма хатӗр. Ҫакӑн пек ҫӳрени вӑл пирӗн ҫемьене те ҫирӗплетет тесе шутлатӑп. Тата хамӑршӑн та питӗ усӑллӑ. Ҫакӑн пек яланах ҫӳресчӗ.